Mewakili pengurus PCNU, pertama menyampaikan terima kasih kepada penyelenggara dari pihak LJNU. Semoga nanti terus berjalan lembaga dakwah ini untuk bisa benar-benar membumikan Ahlus Sunnah wal Jamaah di Kediri ini. Dalam memerangi Wahabi, memerangi Hizbut Tahrir, memerangi Ikhwanul Muslimin dan kelompok-kelompok mutakhorif atau radikal yang lain di dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Fala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Mukarram Samir, para kiai kang rawuh, semua hadirin hadirat yang hadir pada sore hari ini. Alhamdulillah sore ini kita bisa melaksanakan rangkaian peringatan Hari Santri dalam acara yang berbasis ilmu, yaitu sarasehan tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semoga kita benar-benar mendapatkan ilmu yang manfaat dan barokah untuk penguatan Ahlus Sunnah wal Jamaah bagi kita, dan terutama bagi kita dan pada umumnya bagi seluruh masyarakat Kediri. Dan semoga ini merupakan pembukaan HSN yang nanti akan membawa barokah untuk acara-acara yang terus akan kita laksanakan dalam rangka Hari Santri Nasional 2019. Kami mengucapkan terima kasih jazakumullah ya Syekh. Semoga kita semua mendapatkan barokah beliau, dan nanti kita benar-benar bisa meningkatkan taufik. Allah memberikan kita taufik untuk bisa meningkatkan ibadah kita dan keyakinan kita tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mewakili pengurus PCNU, pertama menyampaikan terima kasih kepada penyelenggara dari pihak LJNU. Semoga nanti terus berjalan lembaga dakwah ini untuk bisa benar-benar membumikan Ahlus Sunnah wal Jamaah di Kediri ini. Kedua kalinya kami minta maaf apabila kami dari pengurus PCNU masih banyak kekurangan di dalam penyambutan panjenengan dalam membantu penyelenggaraan acara-acara ini. Kiranya itu akhirat hadanallah ila siratal mustaqim wa waffaqana lima yuhibbu wa yarda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Fadilatul Syekh Samir bin Abdul Rahman Al-Khawli Al-Rifa'i Al-Husaini, semoga Allah memberikan panjang umur fil khairi wa afiyah. Amin. Dan yang kami hormati para kiai, para alim, baik dari jajaran Syuriah maupun Tanfidiyah PCNU Kabupaten Kediri, Gus Mahmud selaku Ketua Tanfidiyah, Gus Hafid Yai Nurul Huda, dan Ustaz Asy'ari Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama, dan seluruh hadirin hadirat para mubalighin dan yang hadir pada kesempatan malam siang hari ini. Alhamdulillah pada siang hari ini kita bersama-sama bisa tolabul ilmi kepada beliau Dr. Syekh Samir bin Abdul Rahman Al-Khawli Al-Rifa'i Al-Hasani, beliau Al-Husaini. Beliau adalah juga
zuriyah dari Syekh Ahmad Ar-Rifai Al-Husaini radhiyallahu anhu, muassis Thariqah Rifaiyah. Di samping itu beliau adalah murid dari Al-Hafidz Syekh Abdullah Al-Haruri dari Libanon, yang selama ini dikenal sangat gigih dalam memerangi Wahabi, memerangi Hizbut Tahrir, memerangi Ikhwanul Muslimin dan kelompok-kelompok mutatorif atau radikal yang lain di dunia. Dan pada kesempatan siang hari ini, alhamdulillah kita terawih beliau. Semoga pada siang hari ini menjadi berkah dan motivasi bagi kita semuanya untuk mendakwahkan Ahlus Sunnah wal Jamaah di tengah-tengah berbagai macam aliran yang siap menerkam dan menghancurkan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hadirin para muballighin dan semua yang hadir pada kesempatan siang hari ini, yang jelas tantangan untuk memperjuangkan Ahlus Sunnah wal Jamaah akan ada terus, dan itu dibutuhkan semangat dan ilmu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tidak hanya sekedar semangat, tapi ilmu pun juga punya penting, jangan sampai ditinggalkan. Dan jika semuanya ini bisa kita laksanakan, berarti kita telah menunaikan apa yang dicita-citakan oleh para muassis Nahdlatul Ulama, bahwa Nahdlatul Ulama dulu didirikan salah satu tujuannya adalah untuk memerangi aliran Wahabi dan aliran-aliran yang semisal dengan Wahabi. Dan ini jangan sampai lupa cita-cita para pendahulu kita, para pendiri Nahdlatul Ulama. Dan ada sebuah hadis riwayat Imam At-Tabarani an Ibrahim Al-Qadari radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yahmilu hadzal ilma min kulli khalaqin awtuluhu yakuna anhu tahfifal ghalib wa intihalal mubtilin wa ta'dilal jahilin. Ini adalah tugas penting kita dalam memperjuangkan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Demikian, semoga ada manfaatnya. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.